ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, радиоличи лехӀихъути гьалмагъуни. ИшбархӀи ноябрьла 10, хамис бархӀи саби. Дарган мезла передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Ноябрьла 9-личир Дагъиста Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповли Ахтила ва Агъулла районтала бургачил бузерила гьунибаълаби дурадеркӀиб. Ахтила районна бекӀ ГӀусман ГӀябдулкеримовли буриб, чула муниципалитетлизибси жамигӀятла-политикала аги ишбархӀилизиб ункъли саби или. Дагъистан гьалабяхӀ башахънила гьаркьятигъунти проектунала дазурбазир районнизир гьарилра бяхӀчибизлизир хӀянчи дурадуркӀули сари. План хӀясибли дарес гӀягӀнити бекӀтигъунти хӀянчи сеннира тамандарес гӀягӀнили сари. Илдигъунти хӀянчи сари налогуни дурчни, дурарад дашахъути арцла кьадар камбарни, инвесторти битӀакӀни, инвестицияби дашахъни, ванзурби дархьли пайдаладирни. Ишдусла урчӀемал базла духӀнар налогунала ва цархӀилтира харжани дашахънила план 117 процентла таманбарилра или буриб ГӀябдулкеримовли. Муниципалитетлизиб хасси пикри бяхӀчиулра адамтани чус дашути хайрумачила хӀебалахъули бузниличи. Ишдуслизиб илдигъунти 680 адам белгибарилра, сабира бузерила чебкадси вягӀда агарли бузути. Налогунала учётлизи илди касибхӀели, районна хазнализи 1 миллион 200 азир къуруш арцла дакӀахъес гӀягӀнити сари. ГӀур ГӀябдулкеримовли ванза бузахънила ва капитальный ремонтла хӀянчи дурадуркӀнила аги гьалабяхӀ башнила масъалаличилара буриб. Экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ диркахънила министерстволизирти гӀергъитигъунти баянти хӀясибли, нушала районнизир ванзурби дархьли пайдаладирни 115 процентла хӀисаббирули саби. Экономика дакӀу-гьаргси биахънила аги 183 процентла хӀисаббирули саби. Арбякьунси дусличил цугдуцибхӀели, дакӀибти налогунала кьадар 96 миллион къурушла имцӀали сари. Кумеклис дашути арцла кьадарра 14 процентла камбиубли саби, 2013-ил дусличил цугбуцибхӀели. Рамазан ГӀябдулатиповли буриб, кумеклис дашахъути арцла кьадар кьасчебли камбикӀахъни, ил Дагъистайзиб нушала бузерила бекӀсигъуна бяхӀчибиз саби. Муниципалитетунала бургани бегӀ гьалар 2013-ибил дусличибад бехӀбихьили, экономика гьалабяхӀ биркахъниличи ва налогуни дурчниличи хасси пикри бяхӀчиули саби. Илини иргъахъуси саби нуша сабухъчерли дузули диъни. Чула саби бажардибикести сурсатуни лерилра районтала лерти сари. Ахтила районнис сунечи халаси умут бихес руководительли бекӀдеш дирули сай. Илала гӀяхӀдешличибли район бекӀахъудила-экономикала шайчиб гьалабяхӀ башули саби. Ца заманализиб ГӀябдулатиповли хъарбариб районнизиб культурала масъалатачира пикри бяхӀчиаахъес. Ца бутӀаван Ахтила районнизибси тамашаласи музей къулайси агиличи биркахънила шайчиб. Ихтилатла замана шинна умудешла масъалара ахъбуцибсири. Районна халкьли шин гьарилра юртлизир диахъни ва илди кайсус мер умубарни тӀалаббирни багьандан. Агъулла районна бекӀ Юрий ИсмягӀиловличилси ихтилатлизирра район бекӀахъудила-экономикала шайчиб гьалабяхӀ башахънилизир диахъубти дахъал сархибдешуни лерниличила бурибсири. Ишдусла гехӀел базла духӀнар районнизир инвестицияби дашни 10 миллион 900 азир къурушличи абикили саби. 2015-ибил дуслизир мерла бюджетлизи 24 миллион 300 азир къуруш арцла дакӀили сари. Районнизир биштӀаси ва цаургабси предпринимательдеш дузахънилизир гъал предприятие ва 103 адам алавдуцили сари. Рамазан ГӀябдулатиповли биштӀаси ва цаургабси бизнес гьарра шайчибад гӀеббуцахъес хъарбариб. Дубурла районтазибти саби бегӀти хозяйствоби дузахъути адамти гьарра шайчибад гӀеббуцес гӀягӀнити саби, викӀи ГӀябдулатипов. Гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дарибси Агъулла районна шайзивад Дагъиста Халкьла Собраниела депутат Тимур Гусаевли районна центрлизи дашути гьундури дирнила ва лерти ремонтдирнила хӀянчи дурадуркӀес гӀягӀнити диънила масъалаличи пикри бяхӀчиаибсири. Гьунибаъниличир 2015-ибил дуслизир районни диахъубти сархибдешуначила баянтира дурибтири. ХӀердирути масъултала итогуни кайули, Рамазан ГӀябдулатиповли хъарбарибсири муниципалитетуни экономикала ва бекӀахъудила шайчир дурадуркӀути хӀянчи гьатӀира жигарчердарахъес. АрвгӀя бархӀи Дагъиста Бекӏ Рамазан ГӀябдулатипов бузерила архӀяличил нушала республикализи вакӀибси Россияла почтала генеральный директор Дмитрий Страшновличил гьуниваили, республикализи почтала бархбас гьалавяхӀ биркахънила челябкьлала агила чебкад ихтилатбариб. Регионна БекӀ сунес разили гьуниваънилис баркалла багьахъурли, Дмитрий Страшновли Россияла почтала бархбасла Дагъистайзибси филиалла сагали катурси директор МяхӀяч МяхӀяммадовличил цалабикибти тянишбарибтири. Россияла почтала Дагъистайзибси филиалла сагаси директорли сунела хасдешлуми хӀясибли гьамадли ахӀенси участок хъарбикили саби. Сархибдешуни лер диалра, лер цацадехӀти челукьути масъулти, чулара чевкад чекайзурли узес гӀягӀнити, викӀи Страшнов. Россияла почтала руководитель гӀур регионнизибси почтала бузери сен-сен тӀашбатурлил, илизиб бузути хӀянчизартала жавабкардешличила буриб. Россияла почта миллатла почтала оператор савлин, бекӀахъудилашал жавабкардеш дихуси компания саби, сунелира гьала республикала халкьлис гӀяхӀси качествола бузери тӀалаббируси масъала тӀашбизурси. Ил багьандан нушаб дебали мягӀничебси саби регионна бургачил уржибси бархбас биахъес, илдала кумекличи хъарихъес ва кумек бирес. Сунела шайзибад Рамазан ГӀябдулатиповли марбариб, Россияла почтала бузери гьалабяхӀ башниличи муштардеш лерти сари или. Гьар базлизир даршани миллионти къуруш арцла дедлугули сари пенсияби халкьличи диахъес багьандан. Ункъли бири ил баркьуди Россияла почталичи хъарбараллири ва почтала бархбасла сагати отделениеби акӀахъаллири. Пенсияби халкьличи диахънила шайчиб бекӀахъудила кьадри лебниличил кьабулвикили, Страшновли челябкьлализир Почта банк бикӀути центрти абхьес пикри лебниличила буриб. Илала кумекличирли почтала бархбасла отделениебазир Дагъиста лебилра адамтас имканбикӀур чула пенсияби кайсес. Илала дурабад, халкьлис имканбикӀур кредитуни кайсес ва дихӀяхъес банканази арц дедлугесра. Гьунибаъниличир почтала бархбас кабилзахъниличил дархдасунти цархӀилти масъултира хӀердарибтири. Илдазибад ца сабри дахъал дерхӀеначилти юртанала чидил-биалра мерличиб почталис мер декӀарбирнила чебкадси. Ноябрьла 8-личиб Россияла Пачалихъла Думализибси культурала масъултазиб бузуси комитетла заседание бетерхур. Иличир хӀердарибти масъулти сарри 2017-ибил дуслис ва илис гӀергъити кӀел дуслис хасбарибси федеральный бюджетличила, Россияла Федерациялизиб культурала агила чебкадси гьар дусла докладличила бикӀути законтала проектунала черкадти. Илала дурарад дахъал масъулти пикридарибтири Россиялизиб культура мяхӀкамбирнила ва ил гьалабяхӀ башахънила черкадра. Илдазирад сарри шимала мераначир культурала учреждениебала кьадар имцӀабикӀахъни, Россияла халкьла гӀяртистла уличи лайикьбикибти ва гьанна бузхӀебузути пенсионерти пачалихъла шайзибад гӀеббуцес далдурцути тяхӀуртала, Россияла культурала фондличила, сабира лебил Россияла жамигӀятла ва пачалихъла организация саблин, Россияла Президентла указ хӀясибли акӀахъубси бикӀути масъулти. Заседаниеличив гъайухъунси Россияла Пачалихъла Думала «Цаси Россия» партияла Дагъиста отделениела шайзивадси депутат Юрий Левицкийли тиладибарибсири «Россияла культура 2017» бикӀуси федеральный хасси программализи Дагъистан Республикала шайзибад гӀярза кьабулбарахъес. Пачалихъла Думализибси ил комитетла заседаниелизир бутӀакьяндеш дарибтири Россияла культурала министр Владимир Мединскийли. Заседание бузахъусири комитетла председатель Станислав Говорухинни. Ишдусла ахирлис Дагъистайзир декӀар-декӀарти программаби хӀясибли тӀашдатурти 28 объект бузерилизи каили дирар. Иличила Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли багьахъурсири даг бетерхурси совещаниеличиб, сабира 2016-ибил дуслизир капитальное строительствола объектуни бузерилизи кайънила хӀядурдешла агилизир диънила масъултас хасбарибси. Республикала инвестициябала программала дазурбазир 14 объект дузесаэс гӀягӀнити сари. Илдала лугӀилизир шел школа, МяхӀячкъалализибси перинатальный центр, «Труд» стадионна мер-мусаличиб тӀашбатурси администрацияла юрт, хъулрала коммунальное хозяйствола урегал объект ва Дербент шагьарла урхьу-дубларти объектунира. 2015-17-ибти дусмас хасбарибси шимала мер-муса гьаб-гӀергъидешличил гьаладяхӀ дашахъни бикӀуси федеральный кьадрила хасси программа хӀясибли, 2020-ибил дусличи бикайчи бузерилизи каэс гӀягӀнити сари 13 объект, илдазирад фельдшерско-акушерский урегал пункт, ца школа, шимала мерани газличил гӀердурцути хӀябал объект, шинничил гӀердурцуси ца объект ва кӀел спортла комплексра, или буриб ХӀямидовли. Илис гӀергъи гъайбухъунти заказуни дирантани ва илди хӀясибли объектуни лушантани гьарилра объектла черкад дарибти хӀянчиличила баянти дурибтири, илкьяйдали чус хӀяжатси кумек барахъести предложениебира гьаладихьибтири. Совещаниелизир бутӀакьяндеш дарибтири правительствола председательла заместитель, экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ диркахънила шайчив узуси министр Раюдин Юсуповли, правительствола председательла заместитель Билал ГӀямаровли, арадеш бихӀнила министр Танка Ибрагьимовли, строительствола, архитектурала ва ЖКХ-ла министр Ибрагьим Казибековли, шила хозяйствола министр Мусафенди Велимурадовли, багьудила ва гӀилмула министрла къуллукъуни дузахъуси Ширали ГӀялиевли, районтала ва шагьуртала округунала бургала заместительтани. Совещаниела итогуни кайули ХӀямидовли буриб, объектуни заманаличир дузесиънилис гьариллис жавабкардеш дихути сари или. Илкьяйдали илини хъарбариб, ишдуслизир далкьаахъес гӀягӀнити объектуни заманаличир бузерилизи кайънила шайчир чараагарли дарес гӀягӀнити хӀянчи заманаличир хъараахъес. Нушачиб чебси саби чесибти чеаслуми тамандирес ва бекӀахъудилашал дебали мягӀничерти объектуни заманаличир дузесаэс, или буриб ХӀямидовли. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. ДАГ Россияла президент Владимир Путинни Америкала Дархти Штатунала президент виркӀути выбортачив чедивикибси Дональд Трампличи мубаракла телеграмма бархьиб. Илизиб Россияла пачалихъла бекӀли умутвирхьули сай Москвала ва Вашингтонна ургарти бархбаслуми цали ца барсур хӀурматвирнила, кӀелра улкалис пайдаласи хьулчиличир кадизахъурли дирниличила. Владимир Путинни Дональд Трамплис пачалихъла бекӀдешличирти гьамадли ахӀенти къуллукъуни тамандирнилизир сархибдешуни диубли дигни балахъули сай. Ноябрьла 9-личир Кремльла кӀалгӀялизибси Андреевский заллизир дунъяла дахъалгъунти улкнала посолтани Владимир Путиннизи чула бирхауди лебниличила балахъути грамотаби дедиб. Ил балбуцла гӀергъи Владимир Путинни Америкала Дархти Штатунала президент виркӀути выбортачив Дональд Трамп чедивикниличила сунела пикри буриб. Сагали викӀибси Америкала президентлис выбортас гьалар сунела чеаслумачила нушани аргъира, сарира Россияла ва Америкала ургарти бархбаслуми чесагадарили дирниличи дяхӀчиаибти. Нушани ункъли иргъулра, илди чеаслуми нуша-ургарти бархбаслуми хӀяртдиубли сархӀели, челябкьлализир гӀяхӀдулхъахъниличи дяхӀчиаибти диъни. Ил шайчиб гӀяйиб нушачиб ахӀенри. Россия хӀядурли саби Америкала Дархти Штатуначилти бархбаслуми гьатӀира уржахъес. Ил баркьуди пайдаласили бетари Россиялисцун ахӀенну, Америкалисра, илала халкьлисра, викӀи Владимир Путин, дурала улкнала посолтала гьалав гъайухъи. Америкала президентдешлизи дурадеркӀибти выбортачив чедивикибси Дональд Трамп Кореяла Республикала бекӀ Пан Кын Хенини телефоннизирад зяндяхъили мубараквариб. Ил замана Трампли марбариб, Дархти Штатуни Южная Кореялис уреххӀебирахънилизиб кумекбарес хӀядурси саби или. Нуша гьаннала гӀергъи кӀелра улкала ургарти бархбаслуми дузахъес хӀядурлира, или буриб Трампли, мубараклис жавабли биахъубли. Америкала Дархти Штатунала президентдешлизи дурадеркӀибти выбортачив чедивикибси Дональд Трампличи ишбархӀира дунъяла дахъал улкназирад мубаракла телеграммаби дашес даимдиубли сари. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун Аминат ХӀяжиевани, звукорежиссёр Роза Муртузалиева.